kana kwebikore bya bantu weita ogosariwa kwa bana na bayigogo kururwa kwa bantu ni gomone kyombe kya Solidarity Foundation kyaberege kurwa maigero ase abamenyi bebunge ya kituto cha North me county ya Kisii kowatkana no wetanga kurwa se amabayo Esnas Nyaramba no yomo bwabale bakwegerera obwene bwa mwanya bantu ase abuli abantu kwene kyabunanko bwati abare cinjira kiri kibwenerate eriyo wetanga kurwa sobo saria buno bo muri keto job monkey no roboti urwa sobo ime Maga yoko kina wekerengo kia bantu bakwerusia amagimabo ugotacheruanse kwa bana na boigo chisegi chegenka nige kiombege International Solidarity Foundation keira egetambo kero kio wasemia mamenyi bense mwenya igwa esabu county ya Marani county ya Kisii Kenyoro na intu tunyare kugora nga kitogo kora tunya ukore mechande ya tokira se kitu chache no igega Marani Uchando mutangani oyore ogosarigu osogotachirukunse kwa bana abaiseke nabamura iri akire konyakonenga abamura baru konyara bari bagosarigwa nundi tayo gukwana egiya kabere nesegi ya nyumba eyi abeire nyinga ase Marani sub county nero egandereta gutira omwegereri bwa bwene bwa mwanya bantu Esnas Nyaramba nagikeria agokina kwebikoro bunebyo asa mangana ngina defilement kiro monto tigairo omwana ngino omwana waye roro omwana oliyo nyare botaete gochigosari ngino omwana ogo Kiro montatu aira nasenya saa twangame twensi kwa sasa bana yikeire ni kama it is a problem kwa ye community nasaba ya matego cha amo elinde korwania ebikoro bunebi na bayiboli kolenda abana babo serikali yeito aba chief beito assistant chiefs anyumba 10 community policing to bwaterane ngekero monta koreri gosa se community ntoko mubisa to bwaterane akorkira tinsemo omokonji mu mugambi esabu location ya Megogo location ya Megogo Clofas Bosire narwa ekuro entindi kuchia sibali baratoke na mamocho yokunerelia abana obwene bwabo bunamba chikoirerwa egetambo kero egetindi Wanya kwabere no mwana olenze ye myaka 12 wasibirumisi otari kwebere between myaka 12 paka 16 Egesibukia na bagego range between miaka 20 na 30. Igo egeribwate negesusu egenene sana sabantu kubakurerenga muntu ndibwa staba sako aba kwa attempt gukora egento kenga bune ya sexual assault. Nzo botubonga abana. Ensemo ya bali baikira nasa maigeri ayo mbagokera obosemi banyora nagoteba mbochi kubakonya anene mono kogenderia amate twasomigwe igoro yo okoriboti amangana ya abana keraba asarigwe no eno mungina kera asarigwe igo twabwente komenya no bwanchania asichi nyumba twateberania neba nyumba togo soese rumu twanyora twanchaine endekero kende ogotuma abana chinsa chiaelire tunyare ko batogotiga twatuma abana kero chinsa chire boronge nali batanyora mangana munayunjira munaya twasomi wa gender based violence asaba menyi basabo gwaka oroboti asaba gambi n'abanyanyimbo ekero egekoro gyokunereria obwene bwa mwanya bantu kyabeire nabo igo gwaka oroboti asenambeye tina matotu mekere common igere 1196 ayemo kianda isanemo ekero kolike nambeye konyo kolike lietali ago konyo koliko sene message ngi kiabeire teligo toletera nga kiokorokwa unless ayo menogo kolike lietali awo nandi teligo to namba yao ya simu lakini ogo tolikere kenyoro nyore kosenya igwa ga gotanga gotinde nyaigwa umochio nyarebe umochibu nyarebe umochio nyarebe ndo kiabeire so tuwaje jaba mochiori twanyara wakonyo mwana ori ondata maitinga ni ngoto koraki ngoto tomago choro Kurwa sekinyoro kya Nyaigwa esabu county ya Marani county ya Kisii ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi